Ibadah sè ta' nèng otang nèka bhâjâng. Allah ta' maotang bhâjâng, pasa èpaotang ka sampèyan bi' Allah. Empèyan aotanga pasa, ollè. Pasa'an nèka sampèyan sakè' ta' bisa apasa. Ta' osa apasa sampèyan. Aotang ghâllu. Terros, bhâjâri Syawal kapan bârâs, lân Sabâl. Bhâjâri Sabâl pan bârâs. Sampèyan pasa'an entara ka Jakarta, ollè ta' apasa, aotang ghâllu. Bilâ? Kodho'è Syawal. Sampèyan pasa'an lo' bisa apasa, arapa? Ta' kowat. Polana omorra la towa, omor 90. Sè apasa'a ta' kowat, ollè ta' apasa. Bhâjâri bilâ? Bhâjâri Syawal. Jân ta' kowat, jhâ' jân towa. Maka dâlem bab mas'ala towa nèka lakar ta' wajib apasa mon ta' kowat. Carana, majâr emmot. Dhâddhi empèyan bâgiyân sè wa-towa, apasa'a ta' bisa, pola andi' kompoy binè' nyamana emmot, bhâjârraghi ka ghulâ. Ma' ella ghellâ' mon èbâlâi dinna' rè, Bu'. Pasa ta' ollè sanèka, Ka'. Ta' ollè pasa, mangkana ollè otang. Pasa nèka carana ta' ollè obâ. Abu, engko' mon apasa saarè ta' kowat, dâ' remma yâ jhâ' rèngan sakè' pola apasa'a salagghu. Ta' ollè. Mon pasa ta' ollè. Abu, engko' hajji jiyâ mon ka Mekka ta' bisa, tang pèssè ta' cokop. Kèng mon hajji ka Bogor, noro' Al Zaitun, bisa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, Bismillahirrahmanirrahim. Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shadaqallahul azim. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh. Secara khusus, ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kyai Haji Khairul Umam, ajunan Kyai Haji Abdus Syukur, Kyai Haji Arsyad, Kyai Haji Abdullah, ta' kalèp Akhil Mahbub Kyai Sadat Ubaidillah, bân sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut secara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Shahibud da'wah wa shahibul manzil, ajunan Kyai Haji Habibullah beserta seluruh jajaran majelis masyayikh dari Yayasan MDT Nurul Jadid, seluruh dewan muallim, dewan asatidzat, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, wali santriwan dan wali santriwati, secara khusus sè nyeppowè Dhisa Longos. Èngghi ka'dinto Lora Syukron Hafizi. Beserta seluruh aparatur dhisa, baik di tingkat carèk atau di jajaran apel yang hadir tanpa terkecuali. Alhamdulillah, è malem samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir alèngghi apolong è tempat sè tempat ka'dinto sareng Ghustè Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi raudhatun min riyadil jinan, kebbhun dhâri pan-sapanapan kebbhunna sowarghâ. Artèèpon kaulâ bân ajunan è malem samangkèn sareng ajunan Allah ghi' èparèngè omor sè barokah. Mandhâr dhâpa'a kapasa'an. Mandhâr bisa'a apasa è bulân Ramadan. Bânnè coma sèttong pasa'an, mandhâr nyapo'a li-bâli bulân Ramadan. Bân samoghâ'â sè hadir ta' èpasèdhâ'â mon ta' dhâghâ nyaksè'è pottrana dhâlem kabâdâ'ân sukses. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto kaulâ bân ajunan samoghâ'â èpamaso'a dâ' ka kalompo' bân golongan sè èsyafa'ati bi' Ghustè Kanjeng Nabi, "Yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim." Mandhâr èghibâ'â bi' Ghustè Kanjeng Nabi dâ' ka sowarghâ. Mandhâr sè hadir tadâ'â nyeddhing dâ' ka narakanaèpon Allah. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah, ada satu ungkapan, sè ungkapan ka'dinto bâdâ sè adhâbu hadis. Ada yang menyatakan bukan hadis tapi maqalah ulama. Dhâbuna saka'dinto, "An-nasu kulluhum halka illal alimun." An-nasu, manossa, kulluhum, sadhâjâna manossa nèka dhâlem kabâdâ'ân halka ka'dinto bisa amakna calaka, atau bisa bermakna rusak, otabâ bisa amakna budhu. Illal alimun, kecuali orèng-orèng sè andi' èlmo, kecuali orèng-orèng sè andi' pangatao. La, kaulâ bân ajunan ta' osa entar dâ' ka èlmo syariat mangkèn. Aghâbây donat bâ mon ta' tao èlmona lo' dhâddhi, Ka'. Èngghi napa èngghi? Atana' bâ mon ta' ngartè èlmona kaulâ bân sampèyan, matta. Napana polè parkara sè berkaitan kalabân urusan rajâ, èngghi ka'dinto akhèrat, urusan halal haram. Maka sudah jelas, kalau ilmu tidak dikedepankan, kaulâ bân ajunan ka'dinto, hadirin, ta' kèra samporna. Makana sampè' bâdâ dhâbuwân, "Dengan iman hidup ini menjadi terarah. Dengan seni hidup ini jadi indah. Dan dengan ilmu hidup ini jadi mudah." Artèna, èlmo nèka bhâkal maghâmpang kaulâ ajunan, baik ghâmpang ngaollè sè èkarep, baik ghâmpang tekka hajhât, langkong-langkong ghâmpang dhâddhi orèng salamet dhâri dhunnya sampè' dâ' ajunan Allah. Mandhâr pottra-pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è ka'dinto èpatermaso'a orèng-orèng sè andi' èlmo sadhâjâ. Amin, Allahumma. Ta' langkong operator, ihu nyo'on korangè. Ihu. Ma'lè sowarana Bektiar. Cek. Tes, satu, dua. Terros sakalangkong. Termasuk sowarghâ bân lon-salon sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Lakar bâdâ ongkabhân sanèka. "Ad-dinu aqlun fala dina liman la aqlalah." Aghâma ka'dinto akal. Maka orèng nèka ta' bisa andi' aghâma mon ta' andi' akal. Betul. Tapè ta' sadhâjâ sè berkaitan kalabân aghâma nèka kodhu maso' akal. Artèna kodhu èlmo sè èpakaadâ', hadirin. Apa-napa sabâb? Karna terkadang èlmo ka'dinto bân akal ampo ta' sajalan. Maka ketika tidak sejalan, bânnè akal sè èpakaadâ', tapè pagghun èlmo sè èpakaadâ'. Conto, dân ghulâ mangkèn madâpa'a bahwa ta' sadhâjâ akal nèka sesuai kalabân hokom, bân ta' sadhâjâ hokom ka'dinto kodhu maso' akal. Karna hokom ka'dinto, hadirin, bhungkana ca'èpon ulama, bâdâ sè ma'qul, bâdâ sè maso' akal, bâdâ sè ta'abbudi, bâdâ sè ta' maso' akal. Conto sè palèng ghâmpang saos, sè palèng ghâmpang saos, sapora. Ghulâ bân ajunan ketika akento', sapora, sapora. Ketika akento' kan keluar angin dari budi, ta' ènggi? Ènggi kan? Terus ketika audhu polè sè èbâccowè kan mowa. Mè' mowa sè èbâccowè, jhâ' bânnè mowa sè akento'. Nèka mon èokor bân akal, kala ta' maso' akal, Ka'. Ènggi kan? Torè, sè anyama ibâdâ pasa. Napa pasa nèka? Al-imsak anil muftirat min tulu'il fajri ila ghurubis syamsi. Sè anyama pasa ka'dinto nyegghâ ngakan bân ngènom dhâri ombâr pajjhâr sampè' compeddhâ arè. Nèka sè ènyamaè pasa. Pasa nèka nyegghâ ngakan, nyegghâ ngènom. Mon bâdâ orèng apasa pas ngakan, bhâtal. Jhâ' rèng apasa nèka nyegghâ ngakan, pas ngakan. Nèka maso' akal, ta' ènggi? Sè ènyamaè wudu nèka napa? Ghaslul wajhi ma'al yadaini wa mashur ra'si wa ghaslur rijlaini bi niyatin makhsusah. Sè ènyamaè wudu, massowè mowa, massowè tanang, ngosap cèthak bân massowè soko kalabân niyat sè khusus. Nèka wudu nyamana. Kèng mon bâdâ orèng awudu, pas nyeddhing ka rèng binè', bhâtal ta' bhâtal? Ma' bhâtal. Wudu nèka bânnè nyegghâ nyeddhing. Wudu nèka massowè mowa. Bâdâ rèng awudu pas akento', bhâtal ta' bhâtal? Wudu nèka bânnè nyegghâ kento'. Wudu nèka massowè mowa, nèka ta' sambung. Mon pasa ghi' bhuru maso' akal. Pasa nèka nyegghâ ngakan. Mangkana mon apasa pas ngakan, ya bhâtal. Apasa nèka lakar nyegghâ ngakan. Wudu nèka bânnè nyegghâ kento', bânnè. Wudu nèka bânnè nyegghâ kemmè, bânnè. Tapè mon andi' wudu pas akemmè, wudu bhâtal. Nèka ta' maso' akal. Mangkana ca'èpon ulama, ta' sadhâjâ hokom ka'dinto èpabâli ka akal, karna dhâsarra hokom nèka bânnè sadhâjâ ma'qul tapè ta'abbudi. Nèka polè, Bu. Orèng binè' mon atellak bân lakèna, kan kodhu bâdâ idda, ta' ènggi? Napa idda ka'dinto? Nonggu bara'atur rahim. Nonggu bersèna rahim. Dhâddhi, kala' rèng binè' mon atellak bân rèng lakè', èpakon jhâ' alakè ghâllu untuk mestèyaghi sampèyan ta' ngandung. Dhâddhi, dântè' sampè' salasatu quru', tello soccèyan. Dhâddhi, ta' ollè rèng binè' ghi' lagghu atellak lem-malem pas alakè. Arapa? Tako' pan ollè sabulân pas ngandung. Pas ana'na sapa ana'na rèya? Oh, iyâ, tèngghu pan lahir. Tèngghu. Alèssa ènga' Alèssa Ahmad. Èlongnga, èlongnga Mahmud. Bibirra, bibirra Hamid. Èkala' sapa budiyân ana'na rèya? Tapa salumi satu lobang rame-rame. Wah. Mangkana rèng binè', mangkana rèng binè', hadirin, ka'dinto mon atellak bân lakèna, ta' ollè langsung berlaki puli. Ngghi? Harus menjanda dulu. Ngghi. Tapè jhâ' rèpot mangkèn. Polana bâdâ lagu dâ' iyâ, roh. Hai serba salah jikalau menjadi janda. Ke mana pun saja orang curiga. Nasib, ya nasib. Nè'-kènè' aghellâ' tao apa kakè? Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi rèng binè' mon ètellak bi' lakèna sampèyan kodhu jhâ' enra' alakè ghâllu, nonggu tello soccèyan. Mon la sampèyan tello soccèyan berarti ampon tello kalè haid. Mon la tello kalè haid, ta' kèra ngandung, yu. Karna orèng ngandung nèka lo' haid. Dhâddhi mon la sampè' haid tello kalè, berarti sampèyan la ta' kèra ngandung, dântè' ghâllu. Arapa rèng binè' mè' soro idda? Sè partama, untuk memastikan bahwa sampèyan tidak halim. Hamil. Jhâ' ghellâ'. Untuk memastikan sampèyan tidak hamil. Bertung. Nomor dua, anapa mè' soro idda? Tako' sè lakè' kasta. Dhâddhi, dâlem masa idda ollè abâli polè, ta' osa akad. Jelas? Cokop ngabâlâ, "Lè', ko' mon kadhibi' cellep." Ko' abâliyâ polè, iyâ sè dhâddhi lakèna kakè, langsung dhâddhi lakèna sampèyan, ta' osa akad polè. Itu faedah idda. Dhâddhi idda nèka faedana duwâ'. Sè nomer sèttong, nonggu bahwa rèng binè' ta' ngandung. Nomer duwâ', aberri' kasempatan ka rèng lakè' jhâ' abâliyâ polè è bâkto masa idda nèka, ta' osa akad, cokop ruju' nyamana. Pertanyaannya, ketika bâdâ orèng lakè' sakè' 5 taon, sakè' kencing manis. Mon kencing manis nèka ca'èpon lo' bisa ghâ'-ongghâ'ân, Ka'? Ca'èpon. Bhender, bhender. Coma bânnya' èngghi, bânnya' kencing manis dinna'. Dârâ èpasalamet bi' Allah, ta' èngghi, Ka'? Dârâ ta' èteppa'na kencing manis, amin. Dârâ ta' èteppa'na kencing paè', amin. Apana polè kencing paka', ghi? Mènter ta' èteppa'na panyakèt. Ada seorang laki-laki sakit 5 tahun, sakitnya kencing manis. Lamun kencing manis nèka ca'èpon ulama, la yamutu wa la yahya. Tidak bermutu, banyak biaya. Ca'èpon. Dhâddhi, mon teppa'na kencing manis, sè binè' ta' mungkin ngandung, kan? Ngandung adâ' remma ta' kaangghuy Bluetooth pola. Kan la ta' bisa nèka. Sampèyan teppa'na panyakèt kencing manis bârâmpa 5 taon. Terus, marè sakè' 5 taon, sè lakè' pas tinggal dhunnya, wafat. Ghulâ atanya'a, sè binè', wajib idda napa ta' wajib? Wajib idda napa ta' wajib? Wajib. Bârâmpa iddana? Arba'ata asyhuri wa asyra. Wajib idda 4 bulân 10 arè sampèyan. Mè' kodhu idda. Ghellâ' kan idda duwâ' faidana. Untuk nunggu rahim kosong ta' ngandung, untuk aberri' kasempatan tako' sè lakè abâli polè. Ketika lakèna sampèyan matè dâlem kasus kencing manis, ma' kodhu idda. Arapa? Tako' ngandung. Ngandung adâ' remma jhâ' sè lakè ta' bisa. Èngghi. Oh, iyâ, tako' sè lakè abâliyâ polè. Sapa sè abâliyâ jhâ' sè lakè matè? Apsa' abâ. Dalam kasus nomor 2 nèka, ngandung ta' mungkin, sè lakè abâli polè ta' mungkin. Kèng pagghun kodhu wajib idda. Ma' pagghun kodhu wajib idda. Begitulah syariat. Ta' sadhâjâ syariat nèka kodhu maso' akal, karna okorna ka'dinto èlmo. Mangkana, kalimat ad-dinu aqlun fala dina liman la aqla lah. Ka'dinto meskipun akal merupakan syarat beragama, tapè agama ta' semuanya menggunakan akal, karna bhungkana hokom nèka bâdâ sè ma'qul, bâdâ sè ta'abbudi, bâdâ sè ngangghuy akal, bâdâ sè ta' ngangghuy akal. Mangkana kodhu makadâ' èlmo kaulâ bân ajunan, kodhu noro' èlmo kaulâ bân ajunan. Jelas, jelas? Jelas? Cellep ghâllu. Ghi' ta' odi', dong. Odi' aghuli nèka. Jhâ', ta' bisa jhâ' aghuli, Mas. Lo' bisa mènè poloros ka ghulâ nèka. Jhâ' potter nèka. Lo' bisa, ghi? Empon mon ta' bisa, ta' osa aghuli. Èngghi, bâi bun tèmor kanto nèka. Nah. Lopot ta' teppa' ka ghulâ angèn nèka. Terus, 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 èngghi. Pamiringan, la, sanèka. Pon, sakalangkong. Sakalangkong. Oi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon jelas, ghi? Jadi, manusia itu akan rusak kecuali orang-orang yang punya ilmu. Manossa nèka bhâkal calaka kecuali orèng-orèng sè andi' èlmo. èlmo. Sè andi' èlmo nèka sè ta' kèra calaka. Insyaallah pottra-pottrana sampèyan bhâkal dhâddhi orèng salamet, bhâkal dhâddhi orèng bhâjjhrâ, karna pottrana ajunan adâ' di Nurul Jadid, ka'dinto nonjhu'aghi pottrana sampèyan ka'dinto andi' èlmona Allah. Amin, Allahumma. Pon, saya lanjutkan. "An-nasu kulluhum halaka illal alimun." Manusia itu semuanya akan celaka kecuali orang-orang yang punya ilmu. "Wal alimuna halaka illal amilun." Bân orèng sè andi' èlmo nèka bhâkal calaka. Orang yang punya ilmu akan celaka. Illal amilun. Kecuali orèng-orèng sè ngamallaghi èlmo. Makè andi' èlmo mon ta' èamallaghi calaka. Mangkana sampè' bâdâ dhâbuwân, "Al-alim wa lam ya'mal bi ilmihi mu'adzabun qabla ubbadil asnami." Orèng-orèng andi' èlmo, kèng ta' ngamallaghi ka èlmona. Orèng-orèng sè pènter, tapè ta' ngalako dâ' kapènterranna. Orèng-orèng sè tao haram, tapè pagghun èkalako haram. Sè tao wajib, tapè ta' jâ-ngajâ entar ka wajib. Berarti dia punya ilmu tapi tidak mengamalkan. Al-alim wa lam ya'mal bi ilmihi mu'adzabun qabla ubbadil asnam. Orèng ka'dinto, hadirin, bhâkal èsèksa ngadâ'ân bân orèng sè nyembâ patung. Orang yang punya ilmu dan tidak mengamalkan kepada ilmunya, itu mu'adzabun qabla ubbadil asnam. Dia nanti akan disiksa oleh Allah. Sebelum orang-orang kafir disiksa, dia sudah disiksa terlebih dahulu. Terkait dhâbuwân nèka, toman èjellassaghi sareng sèttong ulama, asmana Kiai Haji Maimun Zubair, Jhâbâ Tengnga. Kiai Maimun Zubair toman adhâbu, "Bhender, orèng alèm, orèng andi' èlmo sè ta' ngamallaghi èlmona, mu'adzabun qabla ubbadil asnam, budiyân lakar èsèksa ngadâ'ân bân rèng kafir." Maksoddhâ, iyâ ma'lè sè èsèksa, ghâlluwân kèya marèna. Palè èsèksa ngadâ'ân, marèna ngadâ'. Dhâddhi nèka jhâ' artè'èn, berarti lebbi jhubâ' rèng alèm sè ta' ngamallaghi èlmona tèmbhâng orèng kafir. Bhunten, pagghun jhubâ'ân rèng kafir. Loh, nèka mè' èsèksa sabellum rèng kafir. Maksoddhâ, èsèksa ngadâ'ân ma'lè sè marè ngadâ'ân kèya. Mon dhuli èsèksa kan dhuli marè. Èngghi napa èngghi? Kemma ango' sampèyan, èsèksa ngadâ'ân bân èsèksa modiyân. Kaulâ padâ ta' endâ'. Mandhâr padâ'â ta' èsèksa ghi. Mandhâr padâ ta' maso' naraka ghi. Mangkana dhân kaulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman, torè anyo'on ka Allah mandhâr ta' nyeddhinga naraka. Karna orèng longos nèka lho, mon dâ-padâ kèng abahas maso' sowarghâ, sampèyan nèka budiyân bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Jelas? Saya sering mengulang di setiap ceramah, sampèyan nèka budiyân bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Amin, ko, Bu. Arapa cè' cengngengnga, Bu? Pola nè'-kènè'. Jhâ' jhelling bhungkana, Bu. Tegghu buwâna. Samangka. Samangka ro bhungkana kènè', kèng buwâna èkampa'è ta' èabi', Bu. Pola ngamponga buwâna mayu. Samangka. Rè akantha samangka mandhâ emman dinna' rè. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaulâ serrèng madâpa', mon masalah sowarghâna jhâ' kobâtèr, sampèyan nèka budiyân bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Ma' ta' maso'a sowarghâ, coba. Miftahul jannah, la ilaha illallah. Miftahul jannah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur. Bâng-labângnga sowarghâ nèka bâdâ koncina. Pamokka'an nèka bânnè bessè. Pamokka'an koncina nèka la bânnè perunggu. Bukan perak. Tapè koncina sowarghâ nèka la ilaha illallah. Lha sampèyan kan asolat, solat sampèyan kan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Duhur du kalè, asar du kalè, maghrib du kalè, isya du kalè, sobbhu sakalèyan. Berarti sampèyan saarè samalem mokka' labângnga sowarghâ sangang kalè. Saarè samalem mokka' sangang kalè, pas ta' maso'a, Ka'. Èbukka' sèngang kalè pa' ta' maso'a sakalèyan dâ' ka. Abbhu, no' jhâbârno. Iyâ, jhâ' la èbukka' sèngang kalè pa' ta' maso'a, Bu. Jhâ' terro kadhâng kèng èbukka' sakalèyan jhâ' langsung maso'. Sowarghâ! Wahahaha. Rèng akandhâ sowarghâ. Dhâddhi, mon masalah maso' sowarghâna sampèyan, jhâ' kobâtèr, bhâkal maso' sowarghâ kabbhi. Kadhi napa mon orèng lomos ahli ma'siyat? Oh, jhâ' kobâtèr, pagghun maso' sowarghâ. Mon bânnya' salana, pagghun maso'. Mon bânnya' kalèrona, pagghun maso'. Serrèng la-nyala ka tatangghâ, tetap masuk surga, tapi dipurpur dulu di neraka. Dikursap, dikumba, dibaccu, dibegga. Lah, baru setelah lica', nah, diangkes. Oh, diangkes ca'na operator, ma' tokang. Dhâddhi pan leca' pas èangkes. Abit sè leca'. Bânnya' operator sè ngoca'. Oh, sajjhâm. La haula wala quwwata illa billah. Naraka rè, Bu, abahas naraka. Ngghi. Abâli ka dhâbuna Kè Maimun Zubair polè, orèng Islam nè maso' naraka lo' abit, Ka'. Beliau pernah dâbu, Kè Maimun Zubair, orèng maso' naraka nè mon Islam palèng abiddhâ coma 7 arè. Ma' ghellâ' adaptara. Adhu, ma' sakejjhâ' è korè. Betul. Beliau pernah menyatakan, orèng Islam nè mon maso' sowarghâ nèka ta' abit, coma 7 arè. Mon sampè' bâdâ orèng maso' naraka, lebbi 7 arè ta' èangka', nèka bânnè orèng Islam, jâ, pon. Ta' kèra èangka' kèya. Jadi, batas maksimal di neraka itu 7 hari. Coma 7 arè. Mon sampè' lebbi dâri 7 arè, ta' kèra èangka' kèya nèka. Rèng kafir nèka. Mon rèng Islam nèka, bâdâ maso' naraka nèng saarè, bâdâ satengnga arè, bâdâ 2 arè, bâdâ 3 arè, 4 arè, 5 arè, 6 arè, 7 arè terakhir nèka. Èangka', mon ta' èangka', bânnè rèng Islam nèka ca'èpon, pastè rèng kafir nèka. Orang Islam cuma 7 hari. Sèra sè adhâbu, Kè Haji Maimun Zubair, Sarang, Jhâbâ Tengnga, beliau pernah menyatakan, bhunten ghulâ toman mèreng dhibi' nèka. Marè ajhellassaghi sanèka Kè Maimun pas adhâbu, "Wa yauman inda rabbika ka alfi sanatim mimma ta'uddun." Kèng saarè è naraka panèka padâ bân 1000 taon è alam dhunnya. Abu, burung sè adaptara. Bâ ghellâ' ma' la cocok. Saarè è naraka padâ bân 1000 taon. Mangkana Nabbhi Sulaiman maso' sowarghâ bân nabbhi laèn kacèk 500 taon. Ternyata Nabbhi Sulaiman kacèk satengnga arè. Dhâddhi, saarè padâ bân 1000 taon. Aslina nèng saarè, kèng abiddhâ padâ bân 1000 taon è alam dhunnya. Bâdâ sè omor 1000 taon? Bâdâ? Mon bâdâ, insyaallah majhâdhing Fir'aun, ka'iyâ. Fir'aun nèka omor 1000 taon, Bu. Fir'aun itu umurnya 1000 tahun, 1000 taon Fir'aun nèka lo' toman sakè', napa-napa polè sakè', kellès manèka lo' toman. Bâto' nèka lo' toman. Itu Fir'aun. Mangkana mon bâdâ orèng kanto molaè ghi' kènè' sampè' omor 80 pas lo' toman sakè', jhâ' nga-bhunga tako' kèng nasab pètas jhâ' alèk-ghulèk ka Fir'aun, mi. Lah, Fir'aun itu gak pernah sakit. Mangkana Fir'aun nèka bânnè coma ngako rajâ sampè' ngako pangèran. Ma' ngako pangèran, ta' toman sakè'. Akhirnya Fir'aun nèka, "Ana rabbukumul a'la, saya Tuhanmu yang sangat tinggi." Arapa? Ta' toman sakè', kè', 1000 taon. Mon bânnè pangèran bâdâ dâ' iyâ. Fir'aun dihinakan oleh Allah. Dâ' remma? Matèna kalabân matè taserna'. Pangèran taserna'. Apes ta' apes? Èna ta' èna? Ngako pangèran taserna' matè. Pangèran taserna'. Jhâ' sakènga matè teppan è ginjal, paru-paru, usus buntu, liver, jantung. Kan bâk lumayan bâk gawat panyakèddhâ pangèran. Ngako pangèran taserna', ma. Matè. Sèra? Fir'aun. Kèng sebelum matè Fir'aun nèka ghi' maso' Islam, Ka'. Sebelum matè maso' èpakowa ca'na Allah, "Fajawazna bi bani Isra'ilal bahra fa atba'ahum Fir'aunu wa junuduhu baghyan wa 'adwa, hatta idza adrakahul gharaq, قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. Ketika Fir'aun tenggelam, lalu dia taserna', napa bahasa Indonesiana taserna'? Terserna'. Nè'-kènè' empadâ iyâ bi' ko' kakè. Nè'-kènè' la tao orèng lakè' ghântheng rèya. Lalu Fir'aun terserna'. Iyâ la iyâ ghâllu dâ' iyâ, Ka'. Iyâ jhâ' padâ ta' tao makè sè è bâbâ. Napa bahasa Indonesia terserna'? Iyâ, terserna' jâ. Akhirnya dalam keadaan terserna' dan mau mati, diperlihatkan neraka. Ketika nerakana paddhâng, pas ngoca' Fir'aun, "آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين." Ya Allah, kaulâ parcajâ ka Pangèranna Bani Isra'il. Kaulâ parcajâ Pangèranna Mosa. Kaulâ parcajâ Pangèranna Harun. "وأنا من المسلمين." Dan kaulâ mangkèn maso' Islam. Kaulâ maso' Islam. Kaulâ maso' Islam. Nabi Musa ta' onèng, Allah nyambit, "الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين." Ma' satèya, Kè', bâri' dâ' emma kakè. Maso' Islam Fir'aun ta' ètarèma, kasèp modi ghâllu. Polana sè maso' Islam dâlem kabâdâ'ân taserna' tompessa. Dhâddhi mon Fir'aun nèka bânnè matè, bângka. Akhirnya Fir'aun bangka. What do you know bangka? Al-bangka huwa tompes. Pasèra Fir'aun sè ngako pangèran, bângka taserna' è tasè'. Wah, Allah adhâbu, "اليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية." Fir'aun, bâdânna kakè bi' kolo èpaancora, Kè'. Sampè' 2024. Ma'lè dhâddhi tandhâ ka rèng longos. Orèng jiyâ mon angko. Orèng jiyâ mon andi' èlmo tapè sombong, bi' Allah èpaèna. Ngako pangèran taserna' matè, jhâ' pangèran taserna', kan cè' anèna, Ka'. Ah, taserna'. Mandhâr bi' Allah kaulâ bân ajunan èpasalameddhâ. Sampè' mangkèn jasadda Fir'aun nèka pagghun. Di mana? Di Mesir. Sampèyan mon terro onènga, tinggal ta' osa terro onènga, Ka'. Jhâ' la karo Fir'aun, ghi. Mon andi' pèssè ta' osa entar ka Mesir, entar ka Mekkah bhâi. Du'aaghina, mandhâr bisa adâpa' ka Mekkah. Ka Mekkah bhâi, mon andi' obâng nyalasè dâ' ka Masjid Nabawi Madinah, ghi. Ziarah ka makam Nabi Muhammad, ta' osa ziarah ka koburna Fir'aun. Tinggal entar ka makam Nabi Muhammad. Ca'èpon ulama, mon terro bisa'a ziarah ka Mekkah Madinah, bân arè Jum'at maca sorat haji. Setiap hari Jumat baca surah haji, baca surah haji, Jumat baca surat haji polè, Jumat dâteng baca surat haji, èkawaris dâpa' dâ' ka Mekkah Madinah. Mon maca sorat haji, Jumat sorat haji, sorat haji, ghi' ta' lem dâpa', sorat tana ghibâ ka Pegadaian. Maèlo ghellâ' mon èbâlâi, Ka'. Insyaallah lekkas nèka. Mandhâr bi' Allah padâ dâpa' kabbhi, ghi. Dhâr ghi' dâpa'a. Sè marè dâpa' mandhâr dâpa'a polè. Sè ghi' ta' dâpa' mandhâr dâpa'a. Dhâr bi' Allah èpaghâmpanga. Bânnè urusan andi' pèssè, urusan takdir. Tor kadhâng makè la soghi mon ta' ètakdir ta' dâpa' ka Mekkah nèka. Ngghi? Ta' dâpa', lo' bisa. Bânnè urusan soghi. Tor kadhâng ta' andi' pèssè bân mènggu ka Mekkah. Dhâddhi pramugari. Iyâ, ghellâ' kakè, Bu. Dhâddhi, budiyân kaulâ bân ajunan, mon abahas sowarghâ, pagghun maso' sowarghâ kabbhi, ghi. Sè èkatako' kaulâ bân ajunan, tako' maso' naraka. Kèng mandhâr ta' nyèddhingan naraka. Amin. Amin, Allahumma. Bân manossa nèka, wah. Hah? Èngghi, sapa sè ambuwâ, Ka'? Jhâ' kèng nèggu jhâm, nèggu jhârumma tako' matè. Mon ghi' aghuli dâ' iyâ, Bu', berarti odi', ngghi. Jhâm! Mon jhârumma ghi' dâ' iyâ, jhârum lanjhâng. Ah, mon la pas cengngeng dâ' iyâ, berarti. Ma' ghellâ', yu. Lha jhâ' dhu majjhâm kan sanèka mon odi', ghi. Mala budiyân nèka manossa è akhèrat itu akan menjadi empat kelompok, akan menjadi empat golongan. Manusia itu nanti akan dibagi menjadi empat golongan, ca'èpon Allah dalam Al-Qur'an, èsasowayaghi dhâri bhâjângnga. Èpadâ apa ta' napa ghi? Mè' pola teppa' ka sè salamet ghulâ bân ajunan ghi. Nanti masyarakat Longos itu akan dibagi menjadi empat golongan oleh Allah. Tergantung bhâjâng. Sè dhâddhi okoran nèka bhâjâng budiyân. Maka Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamatis shalah." Partama budiyân sè ètèngalè kètabbhâ kaulâ bân ajunan ka'dinto bab bhâjâng. Fa idza shaluhat, mon bhâjângnga teppa', maka amal sè laèn ta' osa bukka'. Wa idza fasadat, kèng mon bhâjângnga jhubâ', amal sè laèn ètèngghu pola bisa ghâbây èpanembel bhâjâng nèka. Dhâddhi okoran bhâjâng, Ka'. Okoran bhâjâng. Mangkana mon ghi' dhâddhi rèng Longos, insyaallah maso' sowarghâ kabbhi. Arapa? Abhâjâng. Bân setiap bhâjâng ghellâ' maca la ilaha illallah saarè samalem. Sè la ilaha illallah nèka, Ka', mokka'ang sowarghâ, Bu. Adâ' ta' salamet ta' kor la abhâjâng. Mangkana sènga', bhâjâng nèka ta' ollè otang, hadirin. Ibadah sè ta' nèng otang nèka bhâjâng. Allah ta' maotang bhâjâng, pasa èpaotang ka sampèyan bi' Allah. Empèyan aotang apasa? Ollè. Pasa'an nèka sampèyan sakè' ta' bisa apasa. Ta' osa apasa sampèyan. Aotang ghâllu. Terros, bhâjâri Syawal kapan bârâs, lan Sabâl. Bhâjâri Sabâl pan bârâs. Sampèyan pasa'an entara ka Jakarta, ollè ta' apasa, aotang ghâllu. Bilâ? Kodho'è Syawal. Sampèyan pasa'an lo' bisa apasa, arapa? Ta' kowat. Polana omorra la towa, omor 90. Sè apasa'a ta' kowat, ollè ta' apasa. Bhâjâri bilâ? Bhâjâri Syawal. Jân ta' kowat, jhâ' jân towa. Maka dâlem bab mas'ala towa nèka lakar ta' wajib apasa mon ta' kowat. Carana, majâr emmot. Dhâddhi empèyan bâgiyân sè wa-towa, apasa'a ta' bisa, pola andi' kompoy binè' nyamana emmot, bhâjârraghi ka ghulâ. Ma' ella ghellâ' mon èbâlâi dinna' rè, Bu. Dhâddhi mon rèng towa, mon lakar ta' bisa apasa, langsung majâr emmot. Terraghi ka roma, Ka', emmot, Ka'. Bherrâs, Bu, dhâggi' pas kompoy ongghu sè èbâghi bhunga ko'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Hajji, sampèyan pèssèna ta' cokop. Sementara mon noro' sè daftaran 25 juta, adhânte' bârâmpa taon è Sumenep nèka? Hajji Depag 30. Dhâddhi mangkèn nèka sè bhendher mon ana' rembi' cudus nèka langsung daftarraghi hajji nèka. Dhâddhi ghulâ ghu omor 30 berangkat. Mon omor 40 adaftar hajji, matè. Matè jhâ' 70, Ka'. Iyâ, makè lo' matè, iyâ, dâ' emma ka Mekkah. Pora la. Pora. Sè asa iyâ dâ' remma. Pora la. Labbaik Allahumma labbaik. Towa ghâllu. Sampèyan andi' pèssè nèng 30, hajji iyâ mangkèn. Mangkèn noro' visa naghin majâr 150. Dhântè'aghi ghâllu pola budiyân, ta' osa hajji mangkèn. Ngghi? Mon karo andi' pèssè 30, jhâ' mangkat mangkèn, tako' abâli ghân Sidoarjo. Èpaotang, kèng mon bhâjâng ta' ollè otang, Bu, ta' ollè. Bhâjâng nèka ta' ollè otang, Ka'. Mangkana ca'èpon Imam Syafi'i, "Man mata wa alaihi shalatun lam tuqda wa lam tufda alaih." Pasèra orèng matè pas andi' otang bhâjâng, maka ta' osa kodho'aghi. Ta' osa kodho'è. Mèn andi' tarètan matè, andi' otang bhâjâng, ta' osa kodho'è. "Wa lam tufda alaih," ta' osa bhâjârraghi fidyah, karna makè èkodho'na ta' bisa aghântè'è otangnga bhâjâng. Karna secara teori ta' ollè bâdâ orèng andi' otang bhâjâng. Dhâddhi, berrâ' bhâjâng nèka. Mon andi' otang, èbhâjârraghi bi' sè odi', pagghun ta' bisa terbayarkan, sakèng dhâddhi berrâ'na dhusana andi' otang bhâjâng. Jelas? Tapè, "Wa fa'ala As-Subuki an aqaribihi." Tapè Imam As-Subuki, santrèna Imam Syafi'i, mon bâdâ kalowarghâna matè andi' otang bhâjâng, bi' Imam As-Subuki èkodho'aghi. Dhâddhi sampèyan bâdâ kalowarghâ matè andi' otang bhâjâng èkodho'aghi, berarti noro' pendapatta Imam As-Subuki. Saè. Ta' èkodho'è, ta' ponapa, noro' pendapatta Imam Syafi'i. Èkodho'è bhendher, ta' èkodho'è bhendher, sè ta' bhendher, sè ta' bhâjâng, yâ. Jelas? Terus, Bagaimana caranya ketika kita tidak bisa sholat? Bhâjâng nèka carana èobâ, hadirin. "Idza ittasa'a dhaqa, wa idza dhaqa ittasa'a." Mon bhâdhânna sehat, carana bhâjâng berrâ'. Kèng mon bhâdhânna sakè', bhâjângnga èpadhemmang. Pasa ta' ollè sanèka, Ka'. Ta' ollè pasa, mangkana ollè otang. Pasa nèka carana ta' ollè obâ. Abu, engko' mon apasa saarè ta' kowat, dâ' remma yâ jhâ' rèngan sakè' pola apasa'a salagghu. Ta' ollè. Mon pasa ta' ollè. Abu, engko' hajji jiyâ mon ka Mekka ta' bisa, tang pèssè ta' cokop. Kèng mon hajji ka Bogor, noro' Al Zaitun, bisa, ta' ollè, pagghun. Dhâddhi, carana ta' ollè obâ. Ibâdâ bhâjâng nèka polana ta' èpaotang, carana èrukhsah. Manjheng nèka wajib. Kèng mon sakè', bhâjângnga. Ah, èlang cèthagghâ. Ra èlang cèthagghâ kabbhi dhing kameramen, yâ. Padahal cèthagghâ rèya sè penting. Arèya, yu. Bhâjâng nèka wajib manjheng. Mon ta' manjheng, ta' sah. Kèng mon sakè', ollè adhingghâl bhâjâng. Ta' ollè adhingghâl bhâjâng, tapè ollè adhingghâl manjheng. Bhâjâng toju'. Pabâli polè. Jelas? Kèng mon bisa manjheng, pabâli polè. Tapè mon kèng bisa toju', pabâli polè. Mon ta' tèghâ-oghâ dâggi' lè'èrra kamerana jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' ghellâ' tako' kamerana aghuli. Dâggi' nyaghhu bi' lèndhu ollèna jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Cek. Riyan nang losot. Lorga nèka. Mon lo' èpakaatas matè. Neng ghin sothok. Mon sothok odi'. Arèya, ada. Ana, lorga. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, mon ta' bisa manjheng, bânnè ollè adhingghâl bhâjâng, tapè ollè adhingghâl, sanèka, Bu, bhâjâng toju'. Toju' sanèka ollè, toju' è bâbâ empèyan ollè. Toju' è korsè ollè, Ka'. Toju' è bâbâ ollè. Mon toju' è bâbâ sampèyan ruku'u ngendhâ', sojuddhâ èpadâpa' ka pasojudhân, karna bhâjâng toju'. Mon bhâjâng è korsè, ruku'u ngendhâ', sojuddhâ mabâ'ân dhiddhi'. Ta' osa padâpa' ka bâbâ, tako' abhâlingkang. Ta' abâli kèya ka attas, rè mon sojud ka bâbâ. Ongghuwân, Bu', jhâ' dâ' ghellâ', Bu'. Jelas? Ta' bisa toju', ta' lo' bisa toju'. Sakè' sara rèya. Maka bhâjâng tèdung. Shalla mudtaji'an, bhâjâng tèdung mèrèng. Carana mon tèdung mèrèng, suku di selatan, suku di laut. Sènga' ta' kellem, sapa ngoca' suku di laut, cè' buru. Sokona è lao', cithaknya bundhâjâ. Berarti la para' budhu kabbhi longos. Berarti ghulâ para' sukses mabudhu malem mangkèn nèka. Dhâddhi mon ta' bisa toju', maka tahapannya sholat tidur miring. Soko lao', cèthak bundhâjâ. Pamèrèng dâ' bârâ', tèdung mèrèng. Adhep ka bârâ'. Carana ruku', cèthakka paghuli. Sojuddhâ, paghuli pasanta'an mon bisa, ngghi? Jelas? Ghâmpang ta' ghâmpang? Es. Ta' bisa mèrèng, sara sè sakè' rèya. Shalla mustalqiya, abhâjâng aghentang mon ta' bisa mèrèng. Kèng mon aghentang bânnè aolo dâjâ, tapè aolo tèmor. Dhâddhi lèncakka dâggi' poter. Kan sakè' è lèncak biyasana ghi' otabâ è kasor, kasorra poter, cèthakka è tèmor, sokona è bârâ', langghâna è bâk tèngghi. Carana aruku', mon bisa ngendhâ' ka adâ', ngendhâ', sojuddhâ, ngendhâ' tambâi. Mon ta' bisa, ruku' kaèrèng padâ sanèka. Sojuddhâ, pakaèrèngan polè. Jelas? Jelas? Nèka tèdung aghentang. Kèng ta' langkong, Bu'. Sampèyan mon abhâjâng aghentang, amit ghâllu ka lakèna, ghi. Wahahaha. Yâ, ajiyâ jhâ' mon èbâli pas èlâ' ghellâ' longos rèya. Mon bhâjâng aghentang sampèyan amit, kabâlâ ghâllu, Ka'. Ko' sè aghentang rè kèng abhâjânga, Ka', kowa. Bânnè ta' ko' nyengghu ngajhâk maèn pal-kapalan. Pas èrangka'è. Paham, paham, ngghi? Loh, tidak bisa bergentang. Iyâ, lo' bisa aghentang. Kaifa amkan, dâ' remma saos. Bhâjâng melkot padâ. Bhâjâng nongngep padâ. Bhâdhânna dâ' iyâ. Ta' bisa èpaloros. Iyâ, bhâjâng dâ' iyâ. Dâ' remma bhâi. Terros ruku', cèthagghâ paghuli. Sojuddhâ paghuli pasanta'an. Sanèka karo, Ka'? Jelas? Bhâdhânna ta' aghuli, laknat, ta' cè' sarana. Ta' aghuli bhâdhânna. Shalla bil isyarah, abhâjâng kalabân kèdhibbhâ tèngal. La olo dâ' emma'a bhâi. Bhâdhânna ta' bisa aghuli sara, maka bhâjângnga cokop tèngal. Jhâ' ta' bisa aghuli bhâdhân, cè' sarana. Kèng ghi' bisa akèdhep. Maka bhâjâng kalabân kèdhibbhâ tèngal. Takbirra kèdhep, Fatihana kèdhep, ruku'ung kèdhep, sojuddhâ. Kèng ghi' kodhu tuma'nina, Ka'. Ta' ollè bhâjâng dâ' iyâ. Arapa ma' ta' ollè? Berarti ta' tuma'nina mon èpakencang, dhâddhi pagghun kodhu laonan. Paham, ghi? Tat, nèka sara, la ta' bisa mella' pon, meddem pon. Cè' sarana. Shalla bil qalbi, abhâjâng ngangghuy atè. Sampèyan mon ghi' enga', la ta' bisa mella', kèng atè ghi' enga', bisa abhidhâ'aghi antara panas cellep. Maka atè sè abhâjâng, è lem atè sè akertek abhâjâng. Tat, arè atèna ta' akertek, sara rè atèna ta' bisa akertek. Tèmès nari konè'è. Ajâ matè lakna jiyâ. Jhâ' la soro abhâjâng, bhâbhâjângaghi. Marè lakna rèya. Jelas, jelas. Arè ghulâ maso' masakè', Tat. Tanang èimpus, ghulâ akemmè èsellang, kalambhi najjhis. Ghulâ ta' mungkin nyeddhing aèng. Dâ' remma sè abhâjângnga? Bhâjâng faqidut tahurain, abhâjâng li hurmatil waqti. Dina impussa jhâ' bukka', dina kemmèna jhâ' dhâbu', dina ta' osa andi' wudu, tèngghâl kalambhina najjhis, pagghun wajib abhâjâng, hadirin. Abhâjâng dâ' remma, iyâ nga' ghellâ' carana. Mon bisa toju', toju'. Mon bisa tèdung, tèdung. Mon ta' bisa tèdung, aghentang. Carana padâ bân ghellâ'. Tèngghâl kalambhi pagghun najjhis. Kèng mon abhâjâng kabâdâ'ân najjhis ta' andi' wudu nèka, tolès bi' sampèyan. Empèyan sè abhâjâng dâlem kabâdâ'ân najjhis ta' andi' wudu nèka 15 arè, tolès. Mon bârâs ghu'-lagghu' kodhu èghântè'è polè. Iyâ, mon èro ghântè' kan berarti dâ' faidana, bâdâ faidana. Mon sampèyan pas matè dâri sakè' nèka, pas matè sampèyan, empèyan ta' andi' otang, bhâjângnga sè bân kemmè rè ètarèma bi' Allah. Hebat ta' hebat? Ghi' ngoca'a malarat sampèyan mon nga' nèka. Masa bâdâ tergambarkan andi' otang bhâjâng mon carana nga' nèka? Ta' mungkin andi' otang bhâjâng, kan? Andi' otang abhâjâng dâ' remma jhâ' lèbâ nga' nèka, Ka'? Torè. Nga' nèka Islam, polana bhâjâng saratta maso' sowarghâ, hadirin. Polana bhâjâng saratta maso' sowarghâ. Maka è dâlem bab masalah bhâjâng bi' Allah nèka, jhâ' sampè' andi' otang bhâjâng. Empèyan bi' Allah èpata' andi' otang bhâjâng, tako' sampèyan maso' naraka. Mangkana jhâ' sampè' aotang è dâlem bhâjâng nèka. Jelas? Acara mangkèn, Bu. Sibuk sampèyan nemmonè tamoy, Bu, ghellâ'. Sibuk sampèyan maddhâi jhâjhân, maddhâi nasè', maurip. Mon èdina'aghi, ta' nottodhi tamoy la kadhung bânnya'. Maurip ghi' ta' abhâjâng. Kanèyat, tang maurip bi' ko' èpapolonga bân Isya' dhâggi'. Dhâddhi jama' bân Isya'. Maurip ta' osa abhâjâng, abhâjâng dhâggi' marèna acara. Ollè ajama' ta' parjhâlânan, ollè. Dâlem kabâdâ'ân sibuk nèka ollè. Sè pentèng lo' dhâddhi adâ, lo' kabiyasa'an. Coma sakalèyan mangkèn ètto' kèng bâdâ acara. Bânnè ajhuwâlân nasè' è bârung. Mon pajhuwâlân nasè' bân malem bân jama' ètto' ta' ollè. Torè, dâ' remma sè andi' otang bhâjâng, hadirin. Ma' bâdâ carètana andi' otang bhâjâng mon carana kadhi ka'dinto. Arapa bhâjâng mè' ta' èpaotang bi' Allah? Sampèyan ta' èbâghi andi' otang bhâjâng, polana bhâjâng saratta maso' sowarghâ. Sehingga mon sampèyan ta' andi' otang bhâjâng, sampèyan ta' kèra maso' naraka. Amin, ko', Ka'. Arapa ma' cengngeng, Ka'? Hah? Sossa? Tako' sè matè, yâ? Tako' ka matè? Ghulâ sè sossa mon ta' tè-matè, Ka'. Paè bâdâ remma mon lo' tè-matè. Wahahaha. Orèng ghânèka, Ka', mon. Daripada salamet, ghi. Daripada bhâjrâ. Pasamporna bhâjâng nèka, pasamporna. Ghi. Pasamporna. Mon bisa siwak, ka siwak. Aslina ghulâ tiap pangajiân mon bâdâ siwak, ghulâ sanèka, Ka'. Dan ghulâ è pondhuk tahfidzul Qur'an è compo' nèka, ma'lè bâdâ kas dan ghulâ ngobângè siwak, siwak nèka èjhuwâl ro' jhi pangajiân, obângnga èpabâli polè dâ' ka pondhuk. Dhâggi' mon nottodhi, èjhuwâlâ, kèng mon ta' nottodhi, bhunten, ghulâ langsunga mangkat. Siwak nèka mon èangghuy, hadirin, faidana ghighi èkakowat, èkasennengngè malaèkat, èkacerdas, pas sè palèng koko' faidana siwak nèka èkaghâmpang sakaratul maut. Orèng mon abhâjângnga asiwak, Ka', mon abhâjângnga asiwak, budiyân ketika adhâbu nyabâ nèka ta' kèra malarat. Èkaghâmpang, malah neng kètab sampè' bâdâ carèta, bâdâ orèng nèka matè, ta' èghâressa jhâ' abâ'na matè, gara-gara barokana siwak nèka, lho. Dhâbu nyabâ sè koca' ka alfi darbatin bis saif, padâ bân ècècca 1000 kalè, ta' èghâressa kalabân barokana siwak. Mangkana ghulâ man-kamman nèka mon tempona bâdâ abhâkta siwak, èjhuwâl. Siwak dhi' ghulâ nèka èjhuwâl ghân 5.000. Sampèyan mon ngobângè è Indomaret nèka ghân 12.000. Nèka enten èjhuwâl ghân 5.000. Dhâddhi siwak bâdâ-bâdâna kassa' jhuwâl ghân 5.000 biyasana. Kèng dhâggi' mon ta' nottodhin bâkto bhunten. Kèng mon nottodhi pakalowara. Pola sampèyan kasokan ngobângè èyatorè dhâggi'. Ompama pas ngoca', "Bâh, engko' terro ka siwak, kèng engko' ta' andi' pèssè dâ' remma." Empèyan terro ka siwak tapè ta' andi' pèssè, ta' osa mellè, ngala' ta' napa. Kor kasorang, kèng mon ngala' kabbhi tompes tang siwak dâ' sakalè dhâggi'. Ta' napa dhâggi' palènganna mon nottodhi pakalowara marèn. Dhâddhi, siwak kalabân samporna, hadirin. Bân ta' langkong bhâjâng nèka. Bhâjâng nèka sè èghânggu dâ'-adâ'ân bi' sètan, polana ghulâ bân ajunan ka'dinto, hadirin, bhâkal salamet gara-gara bhâjâng nèka. Mangkana, bhâjâng nèka sè èghânggu. Ibâdâ sè laèn bâk ta' patè èghânggu, kèng mon bhâjâng, è roma nèka bâdâ sètanna, nyamana Dasim. Nèka sè masengka sè abhâjângnga. Bhâjâng dhâggi' ghâllu, nèko TV ghâllu, pamarè ghâllu, dântè' sponsor ghâllu, kan? Aro Dasim ro, Bu'. Sè abhâjângnga, Lè', dhâggi' rapa pan sponsor la abhâjângnga. Abu, kapan sponsor gerjek, gerjek, gerjek ngala' wudu. Sajâdâna èampar è adâ'na TV. Orèng ngadhep bârâ', cèthak ngadhep dâjâ. È langghâr bâdâ sètanna. Sèra? Nyamana Dasim. Sèra? Khonzab. Sè è roma Dasim, sè è langghâr Khonzab. È jeddhing bâdâ sètanna, nyamana Walhan. Nèka berkaitan bân bhâjâng kabbhi, èjâgâ sampèyan, Ka'. È langghâr bâdâ Khonzab, è jeddhing bâdâ Walhan. Mangkana sampèyan, Bu', mon nga-tengnga malem kol 3 maso' ka jeddhing, pas macem bâdâ rèng akalèmbâ', tanya'aghi, "Walhan, Walhan, ngako, ngako," padâ, yâ. Pola teppa' ka mattowana èghâdhuk bân cantèng cèthagghâ jâ. Lah, mon la èteppanè Walhan jâ, Bu', sampèyan nèka satengnga jam jeddhing karo sanèka. Nawai. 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 Asyhadu du, du, du. Nawai. Nah, sanèka. Nawaitu shauma ghadin an ada. Idâ pa' kapasa'an. Nèka Walhan nèka. Kapan marè abâcco soko, pas enga' sè bâdâ lettè'an, èbâccoè polè. Enga' sè ngalettè', èbâccoè polè. Walhan, yâ. Akemmè marè èkèlaè, enga' sè metto, èkèlaè polè. Enga' sè metto, èkèlaè, capo' sèkèng mon dâjâ dong. Mangkana ca'èpon ulama, mon ta' dâgâ jelas, jhâ' kèlaè kèya. Mon karo cang parasa'an enga' sè metto, dinah. Kecuali kèng èkatèla' nanca' dâ' iyâ baru, kè. Karo cang parasa'an ro dinah jhâ' osa kèlaè polè. Mon la è jeddhing la nawai-nawai, terros ka langghâr cekka'. Usolli. Usolli. Usolli fardhu dhuhri. Allah. Allahu Akbar. Cang sètanna, ta' essa, Ka'. Asyhadu an la ilaha illallah. Usolli, usolli, usolli fardhu dhuhri. Niat kaulâ abhâjângnga dhuhur bânnè asar. Allah. Cang sètanna, lo' essa, Ka'. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Usolli, usolli. Inna sholati wa nusuki. Usolli. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah. Adzan jâ, Ka'. Bânnè takbir jâ, mon sampè' pèttong alif, 14 harokat, ghemmet bân jâng-bâjângnga ta' essa. Jelas, jelas. Ter salamet kabbhi, ghi. Ter salamet, amin. Sajjhâm la. Hah? Napa? India. Sapa mènta India jiyâ, Ka'? Polisi Suraj, aku mi mesti. Akopa'. Èrèken dâreng, ko' dâreng. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana lambâ' dhâbu sanèka, "Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang, apa gunanya hidup bagaikan bungkana accem?" Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana sè andi' panyakèt waswas nèka ca'èpon ulama, tarkul ihtiyat, pangomoman. Pasèra'a saos sè andi' panyakèt waswas, jhâ' tè-ngatè. Ta' osa kèr-pèkkèran, bân. Ta' osa, Allahu Akbar. Ta' osa, Ka'. Allahu Amonyè Valentino Rossi. Ta' osa tè-ngatè, pon. Napa? Allahu Akbar. Ta' sa, torot makè ca'na pèkkèran ta' sa, ta' osa bâli'i polè. Pan èbâli'i, sa jhâ' padâ lo' ètemmo, jhâ' sa makè èbâli'i. La torot, Allahu Akbar. Ta' sa, Ka'. Bikin matan ta' sa, yâ. Jhâ' la bân-bân colo', ghemmet mon bân colo' dhâggi'. Ta' osa. Ngghi, paham, paham? La terrossaghi sanèka. Mangkana kodhu ngangghuy èlmo, hadirin. Ngghi? Kodhu ngangghuy èlmo. Ca'èpon na'-kana', "Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu." Lapan. Mon sè dâ' iyâ apal, sè dâ' iyâ roh. Pèpè, pèpè kalompang, bibir jeruk saloni, mèsem madu korang, sè aghâbây ngerrongè. Lanjut, èko. Pan bâjâna alagu lanjut. Pon, dhâddhi manossa budiyân dhâddhi empa' kelompok gara-gara bhâjâng ghi. Kelompok yang pertama, masuk neraka gak sholat. Siapa? Orang kafir. Ini yang dinyatakan Allah, "Ma salakakum fi saqar?" Qalu, "Lam naku minal musallin." Yang kedua, orang gak sholat, padahal dia Islam, masuk neraka kelompok yang kedua. Èpakowa bi' Allah, "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us sholata wattaba'us syahawati fasawfa yalqauna ghayya." Islam tapè ta' abhâjâng, bhâkal maso' è jhurangnga jahannam, nyamana jhurang Ghayya. Ma' ta' abhâjâng, sengka. Maso' naraka. Sè nomer tello' maso' naraka. Pasèra? Fawailul lil musallin. Celakalah bagi orang-orang yang sholat. Sè nomer tello', la abhâjâng kèng pagghun maso' naraka. Pasèra? Fawailul lil musallin alladzina hum an sholatihim. Celakalah orang yang sholat, maso' naraka wil orèng sè abhâjâng. Pasèra? Orèng-orèng sè abhâjâng kèng bhâjângnga ènthèng, hursar, dhuhur nabrak asar. Sarip, asarra nerabâs maghrib. Bhâjâng dhuhur ollè du raka'at, asarra adzan, du raka'at bâdâ è dhuhur, du raka'at bâdâ è asar. Ca'na sètan èko, "Ah, jhâng bhâjâng, Ka', tang kanca kakè èko." Insyaallah tadâ', mon èlongos tadâ' sè ngakowa, ngghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Kelompok nomor empat masuk surga. Lah nèka rèng longos nèka. Sèra? Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi shalatihim. Ma' sahun polè, Ka'? Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi shalatihim khashi'un. Ontong orèng mukmin sè abhâjâng, sè bhâjângnga khusyu'. Kèng bi' tafsir, lo' èartè'è khashi'un, lo' èartè'è khusyu'. Tapè, "Alladzina yuqimunas sholata fi awqatiha," orèng-orèng sè abhâjâng, bhâjângnga teppa' ka bâktona. Dinah makè ta' khusyu', kor bâktona teppa' bhâkal maso' sowarghâ. Arapa ma' ta' khusyu' sè salamet? Mon sè salamet sè khusyu', ghulâ bân sampèyan ta' kèra salamet, polana ghulâ bân sampèyan padâ ta' khusyu'. Mangkana, dinah makè ta' khusyu', sè pentèng bhâjângnga teppa' ka bâktona. Tad, ghulâ abhâjâng kèng ghulâ ta' khusyu'. Bagus, abhâjâng ta' khusyu' nèka bagus. Sè ta' bagus, khusyu' tapè ta' abhâjâng. Arè ta' bagus, ya. Mon neng-enneng, Allah. Subhanallah. Allah. Abhâjâng, Ka'? Enjâ', Cong. Potton. Dina makè ta' khusu' kora bhâjâng, ghi? Pon, la berangkat, pon. Bhâjâng, mandhâr bi' Allah tarèma'a kabbhi. Mandhâr bi' Allah padâ salamet kabbhi. Mandhâr bi' Allah padâ bhâjjhrâ kabbhi. Abâli ka adâ', bâdâ tello' ghellâ'. Sè partama napa? Alhamdulillah, langsung èlang. Sè nomer duwâ', adâ' cècèrra sakalè. Dhâddhi ghulâ ngaraceng sajjhâm ta' maso' mon dâ' iyâ. Karè mellona. Pertama, "An-nasu kulluhum halka illal alimun." Manossa nè bhâkal calaka kecuali sè andi', "Wal alimuna halka illal amilun." Sè alim calaka kecuali orèng-orèng sè ngamallaghi. Makè alim mon ta' ngamallaghi calaka kèya. Sè nomer tello', "Wal amiluna halka illal mukhlisun." Sè ngamallaghi èlmo pagghun calaka, illal mukhlisun, kecuali orèng-orèng sè ikhlas. Makè ngamallaghi mon ta' ikhlas, Ka'? Oh, calaka. Kholil Yasin pidato mangkèn nèka. Sè ikhlas. Ta' ètemmo mon Kholil Yasin, mon sè è bâbâ jelas ikhlas. Sampèyan kanto bâdâ sè asapèdaan, ghi? Lowang bensin. Bensinna èghântè'è. Molaè kèr-pèkkèran polana bensinna lowang, sampèyan ikhlas. Kholil Yasin bâ' ikhlas, yâ? Lo' ètemmo. Mon terro taowa Kholil Yasin ikhlas ta' ikhlas, ghâmpang ngettessa. Onjhâng Kalongos, bensinna jhâ' ghântè'è. Mon ta' agruweng molèna, mon ta' agrunggung, sowarghâ. Sapora, sapora. Ghulâ pa' kalè pangajiân ta' èberri'i ongkos nèka pa' kalè. Dhimèn. Pa' kalè. Sampè' terjadi pa' kalè ta' èberri'i ghântèna bensin. Agrunggung. Enten. Aserro. Bhunten. Nelpon. Enten. Ghighir. Enten. Kèng ngalkal è dinna' rèng. Sampè' dâpa' ka roma, lè 2 arè pagghun kèr-pèkkèr, anapa kèng ta' kalèro ghi' ka supir. Dhâddhi kèr-pèkkèr mon abahas ikhlas, Kholil Yasin ghi' ta' ikhlas, hadirin. Tapè enten, ghulâ bânnè kèng mènta songkemman, enten. Napa-napa polè, bâlâmbâ bâlâ teman mènta ta' parcajâ, oddhiyaghi marèn ta' osa songkemmè. No apa-apa. Iyâ, jhâ' da'wa, Ka', èberri', èkala', ta' èberri', èdântè' pola. Wah, ah, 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 wah. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi napa siwak? Èpakalowar siwak? Pakalowar siwak? Ghi. Panitia nyo'on tolong, bâdâ mobil siwak ta' langkong. Bân cer-cer nyo'on, kamma bâdâ panitia? Nyo'on tolong, nyo'on tolong, Lè'. Tapè jhâ' kadhibi'i. Mon èkadhibi'i ta' marè.